Baik, langsung saja kita akan menjerut kayu dengan mesin planer atau mesin serut kayu. Caranya bersihkan dulu kayunya, atau ini papan ya, ukuran 2 meter kali 4, bukan 2 meter ya, 2 cm kali 30 cm kali 4 meter. Oke, kalau sudah dirasa rapi, kita coba serut kayunya ini dengan mesin serut. Pastikan Anda meletakkan serutnya itu lurus ya, jadi supaya kayunya tidak bengkok-bengkok. Jika dirasa terlalu tebal dipotong oleh mesin ini, Anda bisa atur di bagian depannya. Oke, di ujung jangan dibelokkan ke bawah ya, harus lurus ya, seperti ini. Kalau dibengkokkan ke bawah mesin serutnya, bisa jadi kayunya terpotong atau termakan oleh mata pisaunya, jadi hasil serutannya tidak bagus. Oke, ini sudah dibalik. Saya coba dari belakang ya, ambil gambarnya dari belakang. Di bagian depannya juga harus sama ya. Pada saat menempelkan mesinnya di kayunya harus jajal gitu, nggak boleh goyang atau bengkok. Oke, ini adalah hasilnya. Nah, ada juga yang belum kena atau tidak diserut oleh mesinnya, itu karena kayunya terlalu bengkok ya. Ini saya ambil dari depan. Oke, beginilah hasilnya. Lumayan bagus dengan modal mesin serut kayu yang murah. Anda bisa baca review video sebelumnya di bagian deskripsi, atau di akhir video ini ada videonya ya. Nah, tadi papan sekarang adalah kayu usuk ya, kayu untuk rumah itu. Ini ukuran 4 cm kali 6 cm kali panjang ini 4 meter ya. Oke, posisikan dulu biar rapi. Kemudian kita akan serut dari ujung. Nah, begini ya, dijalankan saja. Menggunakan mesin serut kayu ini atau mesin planer ini juga harus pakai sedikit teknik ya, terutama saatnya megang, caranya megang, kemudian cara menggunakannya saat mendorongnya tersebut. Salah sedikit saja kayunya akan jadi rusak ya.
Kalau kurang bagus bisa diulang lagi ya, begini ya. Ini lumayan kencang ya, jadi mulus. Jangan lupa sebelum mempergunakan mesinnya ini, silakan asah dulu pisaunya supaya hasilnya bagus ya. Oke, saya rasa itu aja. Jangan lupa subscribe channel ini, channel Raka Channel. Jangan lupa like juga video ini dan share video ini ke rekan Anda melalui Facebook atau jejaring sosial milik Anda. Sampai jumpa, terima kasih.